Ҫӑмӑл кун тивлечӗ хавасра. Добрый день, дорогие друзья, участники праздника песни, труда и спорта «Акатуй 2012». Из глубины веков, из далекой древности берет свое начало Яльчикская земля. Но сколько бы ни прошло времени, история помнила и будет помнить своих известных земляков, создающих славу и гордость нашего района. У каждого народа есть своя Россия, своя малая Родина. Яльчики – край мелодичных песен и удалых плясок, таящих в себе необъятную широту народной души. Край благородных ремесел и расписных вышивок, сплетающих в себе богатые узоры земли чувашской. Хаклӑ ентешсем, Елчӗк енӗн хӑнисем, Акатуй уявӗ хӗрсех пырать. Тӗрлӗ площадкӑра хальхи вӑхӑтра спорт ӑмӑртӑвӗсем пыраҫҫӗ. Ҫӑмӑл атлетика, велоспорт тата ытти нумай-нумай вӑя виҫсе паттӑра тухмалли ӑмӑртусем те пуҫланчӗҫ ӗнтӗ. Пирӗн уява Елчӗк районӗн администр... Елчӗк районӗн ертӳҫи Роза Николаевна Молодова салам сӑмахӗпе пуҫлать. Тархасшӑн, хапӑл тӑвӑр! Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ хӑнасем, хисеплӗ елчӗксем. Сире пурне те Елчӗк районӗн 85 ҫулхи юбилейӗпе тата ҫӗр ӗҫченӗн тӗп уявӗсенчен пӗрипе, пӗринпе паянхи Акатуйпа питӗ хӗрӳллӗ саламлатӑп. Ӗҫре мала пӗтӗм депутатсен ячӗпе хам ятран ӗҫре малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, пурнӑҫра ҫемьере килӗшӳ, ӑнӑҫу, тулӑх пурнӑҫ та тӑнӑҫ пурнӑҫ сунатӑп. Елчӗк ҫӗрӗ вӑл хӑйӗн тухӑҫлӑхӗпе анчах мар, пултаруллӑ, питӗ ӗҫчен тата паллӑ ҫынсемпе пуян. Эпир районӑн вӑрҫӑ ӗҫ геройӗсемпе ветеранӗсене, тӗрлӗ сферӑсенче ӗҫлесе питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ ҫынсене, ӗҫтешсене пӗтӗм ҫӗршывӗпе, пӗтӗм тӗнчипе паллӑ ентешсене яланах асра упратпӑр. Вӗсемпе пӗр мухтанатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Ҫак 85 ҫул хушшинче пирӗн эпир ҫакӑнта пурте пурӑннӑ, ӗҫленӗ, вӗреннӗ. Ҫакӑнтах ҫакӑнта пирӗн ҫулсенче мӗнле каламалла? Ҫак Елчӗк ҫӗр вӑл пирӗн чӑнах та ҫӗрпе, ҫӗр ӗҫӗпе, выльӑх-чӗрлӗхпе ҫыхӑннӑ район. Ҫавӑнпа та ҫак кӑҫалхи ака-суха ӗҫӗсене вӑхӑт туса пӗтернӗшӗн пӗтӗм ҫӗр ӗҫченӗсене, ял хуҫалӑх ертӳҫисене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Тайма пуҫ сире, хисеплӗ ӗҫченсем. Ҫӗр ӗҫӗ вӑл питӗ йывӑр та кӑткӑс ӗҫ. Апла пулин те сирӗн ӗҫӗрсем яланах кал-кал пыччӑр. Кӗрхи кӗрхине питӗ тулӑх та пуян тыр-пул пуҫтарса илмелле пултӑр. Выльӑх-чӗрлӗх шучӗсем яланах ӳссе пыччӑр. Пирӗн колхоз, пирӗн хуҫалӑхсем яланах малти ретре пулччӑр. Пӗрре те иккӗленместӗп. Пирӗн пурте пӗрле кар тӑрса ӗҫлесен, пӗр-пӗрне пулӑшса пырсан, пӗр-пӗрне ӑнлансан, пӗр-пӗрне пӗр-пӗринпе ӑмӑртса ӗҫлесен, пирӗн район экономики тата та аталанса тӗрекленсе кунра ҫултан ҫул сӑнӗ-пичӗ кунран-кун хитреленсе пырӗ. Пӗтӗм кашни киле, кашни килтех яланах тулӑх пурнӑҫ пултӑр, телей, савӑнӑҫ. Паянхи кун кашни ҫыншӑн питӗ илемлӗ, савӑнӑҫлӑ тата яланах ӗмӗрлӗхе тенӗ пек асра юлмалла, асра юлмалла кун уяв пултӑр, ӑнӑҫлӑ кану пултӑр. Юлашки ҫулсен 2001 ҫултанпа пирӗн район ертӳҫи те вӑл пирӗн Милле Николай Петрович пулса ӗҫлет. Ӑна пурте лайӑх пӗлетӗр. Ҫавӑнпа та хисеплӗ Николай Петрович сире, сирӗн умӑрта ӗҫленӗ пӗтӗм ертӳҫӗсене, район администраци пайӗн пуҫлӑхӗсене, район администраци ӗҫлекен ӗҫченсене питӗ пысӑк тав сӑмах калаҫса хӑйсен ӗҫне питӗ тивӗҫлӗ шайра туса пынӑшӑн. Тата та вӗсене пысӑк ӑнӑҫу сунасшӑн малашне те ӗҫлесе пыма та ҫирӗп сывлӑх, телей. Тепӗр хут сире пурне те эпӗ ҫак паянхи уявпа питӗ хӗрӳллӗ саламласшӑн, ырлӑх-сывлӑх, телей сунасшӑн. Чыс та мухтав сире, хисеплӗ Елчӗксем. Тавтапуҫ. Тархасшӑн, хапӑл тӑвӑр! Алӑ ҫупса кӗтсе илер чи пултаруллисем, чи тивӗҫлисем. Паянхи уявра вӗсене чыслатпӑр, вӗсене тав сӑмахӗ калатпӑр. Пин юрри-ташшисене пирӗн еннелле янӑ тет. Хапӑл тӑватпӑр сире пирӗн уява! Тархасшӑн! Чӑн малтанах сас пулнӑ. Сас пулнӑ, сӑмах пулнӑ. Сӑмах пулнӑ, юрӑ пулнӑ. Эй, сасӑ, халӑха пурнӑҫ пар. Эй, сӑмах, халӑха хӑват пар. Эй, юрӑ, халӑха чун пар. Аякран ҫаврӑнса шав мала тек юхать ман юратнӑ Пӑла. Ун вӑйне, илемне юратса ҫыртӑм эпӗ юрӑ хавхаланса. Эй, Пӑла, юрататӑп сана, шыв юххи илӗртет ман чуна. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе вӑй-хал мулне. Кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне, ҫулне. Чун-чӗре пӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Манӑн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр! Маншӑн чӑваш чи хаклӑ юлташ. Юлташ кӑна мар, тӑван хурӑнташ. Эс пул академик, эс пул генерал, эс пул ҫӗрӗҫченӗ, тӑван ҫӗр хуҫи. Ҫакна ҫеҫ ан ман эс, ан ман эс чӑваш. Чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ. Чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ. Эс пул пысӑк пуҫлӑх, пулсан эс кӗтӳҫ, эс пул ҫамрӑк йӗкӗт, пулсан ватӑ ҫын. Ҫакна ҫеҫ, ҫакна ҫеҫ ан ман эс чӑваш. Чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ. Чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ. Чӑвашшӑн чӑваш, чи ҫывӑх юлташ. Чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ. Ҫакна ӑнлансах пиртен аслӑ халӑх пулмасть ҫӗр ҫинче. Чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ. Чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ. Кӗҫӗн Пӑла айлӑмӗн икӗ енӗпе те улӑх сарӑлса выртнӑ. Унта пысӑках мар кӳлӗсем, вырӑнӗ-вырӑнӗпе шурлӑх, ҫурҫӗрелле Кӗҫӗн Пӑла сӑрӗнче сӗм вӑрман кашланӑ. Кӗреҫе сухаллӑ сарлака хулпуҫҫиллӗ патвар Пичура хӑйӗн ҫеммипе ҫак вырӑна ҫурт-йӗр ҫавӑрма куҫса килнӗ. Пичура тӑватӑ еннелле авӑнса пуҫ тайса ҫурт-йӗр валли ҫӗр лаптӑкӗ палӑртса шалчасем лартнӑ. Эй, ырӑ ҫӗр ашшӗ! Эй, ырӑ ҫӗр амӑшӗ! Мухтав сана! Тӗпченӗ, пултарнӑ аслӑ хӑват. Мухтав сире, вӑй-хал паракан ҫӗрпе пӗлӗт. Мухтав ҫын, тайма пуҫ сана сӑваплӑ ырӑ хӗвел. Уява килнӗ кашни ҫынна ырлӑхпа сывлӑх хушшинче пурӑнма ирӗк парсамӑр. Тус ҫумне тус хушӑнтӑр, мул ҫумне мул хушӑнтӑр, ача-пӑча хушӑнса пытӑр. Сак тӑрӑх сакӑр ывӑл чуптӑр, урай тӑрӑх ултӑ хӗр уттӑр. Ӗмӗрсем сурпан пек таса вӑрӑм пулчӗ. Палӑртнӑ ӗҫе йӗркеллӗ ирттерме ирӗк пар. Сирӗнтен ырлӑха шанса пуҫ таятӑп. Куславкка, Тӑвай, Етӗрне тата ытти Чӑваш Республикин районӗсенчен куҫса килсе ҫапла вара тискер уй пушхир ҫак вырӑнта Елчӗк халӑхӗ йӑва ҫавӑрчӗ, ака турӗ, пурнӑҫ пуҫларӗ. Ура ҫине тӑма ыйтатпӑр, чӑваш халӑхӗн гимнӗ янрать. Алӑ вӗҫҫӗн йывӑр сухана сӗтӗрсе ака тунӑ. Кӑшт каярах вара ӑстараххисем суха пуҫне те, акакан агрегатне те, сухалаканнине те, пыраканнине те, ҫулаканнине те шутласа тупнӑ. Пирӗн сцена хыҫӗпе ӗлӗкхи техникӑн иртсе пырать. Тархасшӑн асӑрхӑр. Шупашкарти музей трактор музейӗнчен илсе килнӗ экспонатсем. Ҫавӑн пекех хамӑр тӑрӑхри паянхи кулибинсем хӑйсен аллипе ӑсталанӑ тракторсем те ӗҫе хутшӑннӑ. Пирӗн ҫирӗп патвар ӗҫлӗ алӑ, шухӑшсем пирӗн тӗпсӗр те тарӑн. Ҫавӑнпа вӑй хурать манӑн халӑх, нуша витӗр пӑхать вӑл хастаррӑн. Анчах пурнӑҫра хӑрушӑ вӑрҫӑ килсе тухнӑ. Самый длинный день в году с его безоблачной погодой нам выдал общую беду на всех, на все 4 года. Амӑшӗ ӑсатрӗ хӑйӗн ывӑлне. Вӑрҫа вӑл ӑсатрӗ савнӑ чӗппине. Ҫӗршыва сыхла эс, паттӑр пул ялан. Кӗтсе илӗп терӗ халӑм ман пулсан. Вӑрҫӑ 4 ҫул, 1418 кун, 34 000 сехете тӑсӑлнӑ вӑл. 20 миллион ытла совет салтакӗ ҫав путсӗр вӑрҫа пула ӗмӗрлӗхех пуҫӗсене хунӑ. Ку вӑл Совет Союзӗнче пурӑннӑ кашни саккӑрмӗш ҫыннӑн пурнӑҫӗ вӑрҫӑра татӑлнине пӗлтерет. Елчӗк районӗнчен хӑрушӑ вӑрҫӑ хирне 8100 ҫын тухса кайнӑ. Ҫав шутран 4101-шӗ кӑна каялла таврӑнма пултарнӑ. 3999 салтак вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. 67 лет с того незабываемого и страшного дня, когда настежь распахнулись огромные от Баренцева до Черного моря двери войны. Много воды унесла река времени с тех пор. Заросли шрамы окопов, исчезли пепелища сожженных городов. Выросли новые поколения. Но в памяти человеческой грозные годы Великой Отечественной войны остались как рубеж, как начало отсчета долгих, мирных, счастливых дней. Вӑрҫӑн пӗрремӗш кунӗсенчех Елчӗк халӑхӗ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме кар Хаяр вӑрҫӑ кашни ҫын ҫемйине хуйхӑпа пырса тивнӗ. Пиртен уйрӑлса кайнӑ ентешсем халӗ ӗнтӗ пире ҫӳлтен сӑнаса тӑраҫҫӗ. Пире вӑй-хӑват параҫҫӗ. Шел пулин те, вӑрҫӑ вучӗ витӗр тухнӑ ветерансен йышӗ ҫулсерен чакса пырать. Паянхи кун районта вӑрҫӑ участникӗсемпе инваличӗсем 50 ҫын, салтак арӑмӗсем 213, тыл ӗҫченӗсем 1055 ҫын пурӑнаҫҫӗ. Призрачной мгле мы себе сами стелим огни, но на земле под небесами мы не одни. Помни о том, что кто-то свыше смотрит на нас. Помни о том, он нас услышит в трудный наш час. Ангел летит, ангел зовет за собой. Ангел хранит мой небосвод голубой. Ангел горит, и понимаю я, это парит в небе душа моя. Ангел летит, ангел зовет. Ентешсен паттӑрлӑхӗ, хастарӗшӗ нихӑҫан та манӑҫа тухмӗ. Вӗсем пире паянхи мирлӗ куна, телейлӗ пурнӑҫа парнеленӗ. Вӑл ӗмӗрсем тӑрӑшшӗпе сыхланса юлса ҫӗнӗ ӑрусен ӑсӗнче яланах упранӗ. В небе душа моя. Тӑванлӑх, туслӑх халь хуҫа, ҫӗнтертӗмӗр эпир вӑрҫа. Тинех телейлӗ, савӑнса пурӑнатпӑр халӗ ыр курса. Я рисую белым небом облака. Я мечтаю, будет день наверняка. Это счастье, это счастье улыбнется с неба мне и моей стране. Моя Россия, моя страна. Ты так красива во все годы времена. Моя Россия, мои друзья. Дай Бог нам силы, мы вместе одна семья. Моя Россия, моя Россия, Родина, Россия, тебя порушить не смогли, тебе не раз враги грозили, тебя сметали, не смогли. И мы, твои, Россия, дети, живем тобой, твоим огнем. Тебе все лучшее на свете, сердца и песни отдаем. Ай, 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 Юрӑ-ташӑ чапне тесен таҫта-таҫта кайса ан ҫырма. Елчӗк енчи чӑваш хӑйӗн ӗҫне вӗҫлесен ташлать вут тивмелле, юрлать шӑпчӑкпа та. Чӑваш чӑвашах пуласчӗ, тӑван халӑх йӑли-йӗркине упраса хӑварасчӗ. Паянхи ҫак Акатуй уявӗ кашни ҫын чӗринче чӑн-чӑн чӑвашлӑх туйӑмӗ ҫураттӑр. Ай-ай-ай-ай, епле хитре хӗрӗсем, ай-ай-ай-ай, йӑкӑш-йӑкӑш шӑлаҫҫӗ. Хастар пирӗн хӗрсем, паттӑр пирӗн яшсем, пултаруллӑ йышра хисепре ваттисем. Тӑван ял ҫулсерен ҫӗнелет, вӑй илет, уншӑн чун савӑнать, уншӑн чун хӗпӗртет. Жизни без хлеба, сокровище наше стеной колосятся хлеба золотые, колосья хранится богатство России. Отчизны сыны хлеборобы державы, мы гордость России, опора и слава нам, Родина сила и мудрость дана, и хлебу любовь навеки одна. Ҫӗр-аннемӗр, ялан эс ҫӗнел, ҫуллен ӳстӗр тыр-пул кашласа, ҫунат сарнӑ тӑван Елчӗк ен, ма юрлас мар сана мухтаса. Едины мы новые всходы Руси, исполины стеной колосится бескрайнее поле, колосья хранится народная воля. Эй, юратнӑ тӑван Елчӗк районӗ, илемлен эс кунсерен. Юрӑ тупрӑм, ай юрларӑм, саншӑн пӗтӗм чӗререн. Любовь навеки одна. Эй, ҫӑкӑр, ҫӑкӑр, тӗнчере санран хакли мӗн пулнӑ? Ҫӑкӑрпа ҫӗршӗн ӗмӗрех ҫынсем мӗн чул хӗн курнӑ. Издревле народ чувашский славился трудолюбием и любовью к земле, на которой живет. Земля-матушка, ты вобрала в себя пот и терпение своего народа. Каждое зернышко, посаженное добрыми руками земледельцев Яльчикского района, растет. И земля благодарно одаривает богатым урожаем. Сегодня мы встречаем наших гостей на торжественное мероприятие, посвященное юбилею района, прибыл глава Чувашской республики Михаил Васильевич Игнатьев. Участвует председатель Государственного совета Чувашской республики Юрий Алексеевич Попов и многие другие уважаемые гости. Хапӑл тӑватпӑр сире хаклӑ хӑнасем пирӗн уява. Паян Елчӗк ҫӗрӗ ҫинче Асамат кӗперӗ карӑнса анчӗ. Ҫак чӗнтерлӗ кӗпер айӗнчен тухса туслӑх уявӗн ытамне кӗрер. Акатуй уявӗн ӗшнине инҫе ҫула ҫывхарса пире сума суса килнӗ тӑванӑмӑрсене хапӑл тӑватпӑр. Пурне те Акатуй уявӗн ытамне чӗнетпӗр. Халӑхӗ, хаклӑ хӑнасем, Акатуй уявне килнӗ мӗнпур тус-тӑван. Акатуй уявӗн ялавне Ака паттӑрӗ Владимир Константинович Ефимов ЗАО «Прогресс» механизаторӗ, чи лайӑх культура ӗҫченӗ Иван Анатольевич Шурбин тата чи пултаруллӑ спортсмен Сергей Станиславович Соловьев хӑпартаҫҫӗ. Пурне те Елчӗк районӗ гимне тӑма ыйтатӑп. Елчӗк енӗ ӗлӗкрен илемлӗ, чун тӳперен илӗртет хӗвелӗ. Хула-шывӗн хумӗсем кӗвӗлеҫҫӗ юрӑсем, ӗмӗрлӗ хитре вырӑнсем. Чыс мухтав сире, Елчӗксем! Чыс мухтав сире, Елчӗксем! Уяв саламӗпе Елчӗк район администрацийӗн ертӳҫи Николай Петрович Миллин. Хисеплӗ Михаил Васильевич, Юрий Алексеевич, хаклӑ ентешсем, чӗннӗ хӑнасем тата уява пуҫтарнӑ мӗнпур халӑх. Сире чӗререн ӗҫпе юр тата спорт уявӗ ячӗпе Акатуйпа саламлатӑп. Акатуй уявӗ кӑҫал районта 55-мӗш хут иртет. Ӑна Раҫҫейри истори ҫулне тата район 85 ҫул тултарнине халалланӑ. Елчӗк районӗ ҫулран ҫул ӳссе, ҫӗнелсе пырать. Хальхи вӑхӑтра район экономикин пӗтӗм отраслӗ пӗр тикӗссӗн аталанать. Халиччен мӗн тунипе савӑнмалли, малашне пысӑк ӳсӗмсем патне туртӑнмалли те пирӗншӗн паллӑ. Елчӗк ҫӗрӗн тӗп пуянлӑхӗ вӑл пултаруллӑ та тӑрӑшуллӑ Елчӗк халӑхӗ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем кӑҫал та ҫурхи уй-хир ӗҫӗсене вӑхӑтра лайӑх пахалӑхпа вӗҫлерӗҫ. 17 218 гектар пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем, 1134 гектар ҫӗрулми, 80 гектар пахча ҫимӗҫ, 1300 гектар технический культурӑсем, 13 963 гектар выльӑха ҫитермелли культурӑсем акса хӑварнӑ, хура пусӑ 4363 гектар. Ҫапла вара усӑ куракан пӗтӗм ҫӗр лаптӑкӗ 38 058 гектарпа танлашрӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхи шайра. Тӗштырӑсем мӗнпур лаптӑкне кондицине ларнӑ вӑрлӑх акса хӑварнӑ. Ҫав хуҫалӑх предприятисемпе хресчен-фермер хуҫалӑхӗсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен вӑрлӑхӗсене ҫӗнетессипе пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ. Мӗнпур вӑрлӑхӑн 20 проценчӗ элитлӑ вӑрлӑх шутланать. Ҫак ӗҫре агрофирма «Нива», Ленин ячӗллӗ, СК Яльчики, Победа, Комбайн, Сатурн хуҫалӑхсем, Юрий Цветков, Анатолий Петров, хресчен-фермер хуҫалӑхсем тата ытти ял хуҫалӑх предприятийӗсем уйрӑмах тӑрӑшса ӗҫленӗ. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхсем ҫӗрулмин вӑрлӑхне те ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Кӑҫал иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн 5 процентне элитлӑ вӑрлӑх акнӑ. Ҫуракине хатӗрленсе 2000 тонна ытла минераллӑ удобрени туяннӑ. Елчӗк районӗнче ҫурхи ӗҫсене ирттерме патшалӑх енчен 683 тонна ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем йӳнӗ хакпа уйӑрнӑ. Лимитпа туллин усӑ курса пыратпӑр. Юлашки ҫулсенче ял хуҫалӑх техникисен паркӗ ҫӗнелсе пынине ырӑпа палӑртмалла. Енчен те 2001 ҫулта районта ҫичӗ ҫӗнӗ техника туяннӑ пулсан, 2011 ҫулта районӗпе пурӗ 57 единица ҫӗнӗ техника туяннӑ. Ял ҫулталӑк пуҫланнӑранпа хуҫалӑхсем 38 миллион тенкӗлӗх 41 техника туянма хал ҫитернӗ. Вӗсенче 15-шне Победа хуҫалӑх. Патшалӑх ял хуҫалӑхне пулӑшасси ҫине пысӑк тимлӗх уйӑрать. 2011 ҫулта Елчӗк районӗнчи ял хуҫалӑх продукцине туса кӑларакансене пулӑшас тӗллевпе 120 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫалхи тӑватӑ уйӑхра 27 миллиона яхӑн. Кунсӑр пуҫне патшалӑхӑн ытти тӗрлӗ пулӑшӑвӗпе те усӑ курнӑ. Вӑл шутра республика лизинг фончӗн тӳлевӗсен срокне тӑсни, ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсем тата страхлав тӳлевӗсем. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, Акатуй умӗн районти комисси мӗнпур хуҫалӑхра пулса шӑтса тухнӑ калчасен пахалӑхне, ҫӗрӗҫ культурине пӑхӑнса ӗҫсене тишкерчӗ. Комисси членӗсем хирсене тӗрӗсленисӗр пуҫне тавралӑхри тирпейлӗх ҫине те пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Пӗтӗмлетӳ хыҫҫӑн «Прогресс», «Рассвет», «Комбайн», «Сатурн» хуҫалӑхсем, Федор Шадриков фермер лайӑх ӗҫченне палӑртнӑ. Пултаруллисем нумай. Вӗсенче пӗри ака паттӑрӗ, «Прогресс» хуҫалӑхри Владимир Ефимов механизатор. Вӗсене паянхи уявра чыслатпӑр. Хальхи вӑхӑтра ял хуҫалӑх предприятийӗсем шӑтса тухнӑ культурӑсене ҫумкурӑкран тасатаҫҫӗ. Тӗрлӗ чирсемпе сӑтӑрҫӑсенчен хӳтӗлеҫҫӗ. 17 000 гектар ҫинче хими препарачӗсем сапнӑ. Хура пусӑ ҫинче те пӗрремӗш ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхсенче выльӑх-чӗрлӗх валли апат хатӗрлес ӗҫ пырать. Курӑксене пур 900 гектар ҫинче ҫулнӑ, ҫӗре тонна яхӑн утӑ хатӗрленӗ. Ӗҫсене кирлӗ пек йӗркелесе пырсан кӑҫал та пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвасса шанса тӑратпӑр. Хисеплӗ ентешсем, уяв кунӗ манӑн сире пурне те район аталанӑвӗшӗн, унӑн мухтавӗшӗн вӑй-халне, сывлӑхне шеллемесӗр ӗҫлекенсен чӗререн тав сӑмахӗ калас килет. Сирӗн пултарулӑхра, тӑрӑшулӑхра пула Елчӗк ен паян Чӑваш Республикинче вӑхӑтпа пӗр тан утакан, малалла аталанса пыракан ял хуҫалӑх тата культура центрӗ шутланать. Малашне те пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесчӗ, умма лартнӑ тӗллевсене пӗрле пурнӑҫласа пырса района малалла аталантарасчӗ. Пурне те чун-чӗререн уяв ячӗпе саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума ӑнӑҫу сунатӑп. Салам сӑмахӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хапӑл тӑвӑр! Ырӑ кун, Елчӗк районӗн ял ӗҫченӗсем! Добрый день, уважаемые труженики Яльского района! Мне очень приятно находиться на этой гостеприимной земле. Николай Петрович в своем докладе озвучил свои показатели. Я благодарен всем земледельцам, всем труженикам Яльского района, которые, любя свою профессию, любя свою родную землю, трудятся очень трудолюбиво и добиваются тех показателей, которые сегодня есть по итогам проведенных весенне-полевых работ. И я абсолютно уверен и надеюсь на вас, что по итогам сельскохозяйственного 2012 года, год российской истории, вы покажете своим трудом свои показатели еще лучше, и мы в канун Дня сельского хозяйства и других отраслевых профессиональных праздников будем награждать вас как государственными наградами, так и другими ведомственными наградами. Елчӗксем чӑнахах та эсир маттур. Елчӗксем чӑнахах та эсир питӗ пултаруллӑ. Эсир юрататӑр хӑвӑр ӗҫе. Ҫавӑнпа та эпӗ сире чунтан, чӗререн тав сӑмахӗ каласа малалла сире хӑвӑр ӗҫӗрте тата пысӑк ҫитӗнӳсем тума сӗнесшӗн. Уяв ячӗпе! Тавах! Ҫапла пултӑр! Ҫӗнтерӳсем патне, Елчӗксем! Указом Президента Российской Федерации за заслуги воспитания детей и укрепления семейных традиций медалью ордена «Родительская слава» награждены Баринов Вячеслав Иванович, механизатор общества с ограниченной ответственностью Эметьева, и Баринова Елизавета Ивановна. Саламлатпӑр сире, мухтанатпӑр сире, ентешсем! Указом главы Чувашской Республики за заслуги в области сельского хозяйства и многолетний добросовестный труд почетное звание «Заслуженный механизатор Чувашской Республики» присвоено. Горшкову Геннадию Николаевичу, механизатору закрытого акционерного общества «Прогресс». Саламлатпӑр сире, савӑнатпӑр сирӗнпе. Распоряжением главы Чувашской Республики за многолетний добросовестный труд в агропромышленном комплексе Чувашской Республики благодарность объявлена Баймушкину Сергею Васильевичу, трактористу сельхозпроизводственного кооператива «Рассвет». За большой вклад в развитие культуры Почетной грамотой Министерства культуры Российской Федерации и Российского профсоюза культуры награждаются Иванова Любовь Зиновьевна, библиотекарь муниципального бюджетного учреждения культуры Межпоселенческая центральная библиотека Яльчикского района. Также такой же грамотой награждается Пятаков Борис Михайлович, руководитель кружка Апанасова-Тимяшского дома ремесел. За многолетний добросовестный труд в сфере агропромышленного комплекса Чувашской Республики почетной грамотой Министерства сельского хозяйства Чувашской Республики награждены Головин Николай Михайлович, водитель сельскохозяйственно-производственного кооператива «Комбайн». Денисов Александр Витальевич, тракторист общества с ограниченной ответственностью Яманчурина. Ильин Геннадий Михайлович, инженер по охране труда и технике безопасности сельхозпроизводственного кооператива «Комбайн». Крысов Владимир Федорович, механизатор сельхозкооператива «Сатурн». Куприянов Михаил Зинонович, заправщик 4-й бригады закрытого акционерного общества «Прогресс». Мясников Юрий Вячеславович, председатель сельхозкооператива «Рассвет». Порфирьев Владимир Михайлович, механизатор крестьянского фермерского хозяйства Цветкова Юрия Николаевича. Павлов Слава Алексеевич, водитель сельхозкооператива «Колос». Крылова Ольга Васильевна, председатель ревизионной комиссии, председатель первичного профсоюзного комитета закрытого акционерного общества «Прогресс». Асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗк пирӗн паттӑрсемпе республика ертӳҫипе тархасшӑн.